Pani marszałek, Wysoki Sejmie, mam zaszczyt przedstawić stanowisko Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość w sprawie uchwały ustanawiającej rok 2013 rokiem Juliana Tuwima. Gdyby spytać, który z naszych poetów jest najsilniej obecny w świadomości Polaków, pewnie niewiele osób by wskazało na Juliana Tuwima, a raczej na naszych wieszczów czy noblistów. Tymczasem to właśnie Tuwim nam towarzyszy właściwie od kołyski, od dziecka, gdy czytamy, albo nam czytają choćby Słonia Trąbalskiego. Towarzyszy nam w czasach pierwszych uniesień, gdy cytujemy zakochanemu tak szczęśliwie, tak nieszczęśliwie, jak ja umiem. I później, gdy jako już dojrzali ludzie sobie podśpiewujemy, co nam zostało z tych lat. Tuwim jest z nami, gdy zaśmiewamy się z przepysznych skeczów kabaretowych, szmoncesów pisanych dla choćby qui pro quo, a najczęściej spotykamy się z nim w piosenkach i w wierszach opatrzonych muzyką i w piosenkach pisanych specjalnie na scenę kabaretową. Miłośnicy muzyki poważnej mogą się spotkać z Tuwimem, do którego wiersze muzyką opatrzyli Lutosławski, czy Szymanowski, czy Górecki. No, dla zafascynowanych kulturą rosyjską są kongenialne tłumaczenia Puszkina czy Majakowskiego. Wiele cytatów czy szlagwortów tuwimowskich weszło do języka codziennego, jak choćby słynne miłości wszystko wybaczy. I tym samym stały się trwałymi elementami naszego kodu kulturowego, wykorzystywanego zresztą obficie w tytułach prasowych czy w reklamach. W tej przebogatej spuściźnie Tuwima jest jeden rys wspólny. To jest język, umiłowanie i zrozumienie języka polskiego, umiłowanie polszczyzny. Właśnie Tuwim otworzył nam oczy na bogactwo, na nieograniczone możliwości polszczyzny, na jej barwy, melodyjność, różnorodność stylistyczną, czy wreszcie możliwość harmonijnego pogodzenia liryzmu ze śmiechem. Bez Tuwima, bez skamandrytów, myślę, nie byłoby. Trudno sobie wyobrazić współczesną polską poezję, a jeszcze trudniej pewnie wyobrazić sobie bez Tuwima polską piosenkę czy kabaret. Dla nas Tuwim był, jest i pewnie jeszcze długo będzie ważnym punktem odniesienia. Tak się stało, że życie Tuwima przypadło na czasy trudne, dramatyczne i szczególnie tragiczne dla osób pochodzenia żydowskiego. Myślę, że o tym trzeba pamiętać, gdy dziś patrzymy z perspektywy na mniej czy bardziej kontrowersyjne decyzje i wybory życiowe poety. Tuwim na trwałe wszedł do kanonu klasyki polskiej kultury, historii i dlatego Klub Prawo i Sprawiedliwości popiera uchwałę o ustanowieniu roku 2013 rokiem Juliana Tuwima. Dodam, że żałuję, iż tak samo nie możemy uhonorować powstania styczniowego. To na marginesie. Dziękuję.